Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nkauj Sib Hlub xeem Xyooj. Hnub no kuv yuav los hais txog tus neeg uas nws luag luag es nws luag tsis tsum li lawm. Koj cheem los yeej tsis laib, koj yim cheem mas nws yeej haj yam yim luag. Nws los yeej tswj nws tus kheej tsis tau li lawm thiab. Thaum tus neeg nws zoo li ntawd lawm, koj yuav pab nws li cas? Nej ho puas tau muaj pab xov kas los dua los yog nej ho puas tau cawm tus neeg uas nws luag luag li ntawd los dua lawm? Ho nyob ntawm peb no ces peb muaj plaub vib thi na. Peb muaj plaub vib thi. Yog hais tias leej twg tsis tau paub no los ho pab muab kom like kom share mus rau cov tsis tau paub lawm ho tau hnov tau mloog. Tej thaum tsam muaj tej tug neeg os txheeb lawv los yog nyob ib puag ncig lawm lawv tej phooj ywg, nws ho yog tus neeg kheev kheev luag ces thaum xub mas luag tej muaj kev lom zem luag xwb ces lawv sawv daws kuj luag ua ke, tab sis mas yog hais tias thaum tsum txhua tus tsum tag lawm, nws ho tsum tsis tau, yuav pab nws li cas thiaj li yuav cheem tau qhov nws luag luag ntawd? Yog hais tias nej leej twg muaj ib tug neeg uas kheev kheev luag es nws luag es cheem tsis tau nws tus kheej ntawd li lawm, yog tias nej paub lawm no ces ho kuj zoo, yog nej tsis tau paub no ces ho los pab mloog kom like rau kuv thiab. Vib thi thib ib no, nej yog muab ib qho ntsev rau hauv nws lub qhov ncauj kom daws ntsev kiag. Thaum daws ntsev kiag ntawd lawm ces thiaj yuav, qhov daws ntsev ntawd thiaj yuav mus cheem tau qhov luag ntawd na. Vib thi thib ob no nej ua ib qho kua maj nau rau nws haus kom qaub qaub ntag, kom qaub qaub kiag rau hauv nws lub qhov ncauj ces qhov qaub qaub ntawd thiaj li yuav mus cheem tau. Vib thi thib peb ces ntov dej rau. Vib thi thib plaub ces ua kom nws mob, muab nws npuaj, muab nws lij, muab nws xais li cas los xij, nej ua kom nws mob xwb. Qhov mob ntawd nws yuav mus ntaus yeej qhov luag ces nws thiaj li yuav tsum luag tau nawb. Ces kuv tsuas muaj lus li no los hais rau nej xwb, lwm zaus mam li sib ntsib dua, nyob zoo.